Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Lhalam September nisim 23, Tuesday nikho in jong nilhah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Tangkhul nam mi NSCN-IM a General Secretary Th Muivah in achenna khosung, Somdal khosung vilna aganei ding ahi tin NSCN-IM thingnoimi hon ahin phongdoh uvin ahi. Ahung lhung ding October nisim 22, 2025 nikho le Th Muivah in ahung lhung ding October nisim 22, 2025 nikho teng le Dimapur a kona Ukhrul chule Somdal lhung ding. Somdal khosunga phat chomkhat um ding. Hapta khat sung Somdal khosunga um jou nung, October nisim 29 nikho teng le Somdal a kona Senapati ajot ding. Senapati a kona Dimapur ajot ding ahi. NSCN-IM General Secretary Th Muivah in Somdal khosung vilna aganei ding toh kilhon chun, NSCN-IM hon Council of Nagalim Church, NSCN-IM oblique GPRN houbung ho jouse thu ana peuvin, October nisim 5 Sunday nikho teng le chuche Th Muivah in Somdal khosung visit bol ding agot chu alolhin teina dinga Pathen henga taona alhut chehna ding uvin NSCN-IM hon ngehna ana bol uvin ahi. Th Muivah in Manipur State sunga achenna khosung, Somdal khosung vil ding agot masat lai chun, Meitei hon nasatah in ana doudal uvin, State Force hon Th Muivah chu Mao Gate a ana ting uvin, ana lutsah pouvin, boina sangtah ana lhungin ahi. Meitei hon tuchung hi iti pan ahin lah diu ham? Kuki ho toh kidou jing lai ahi jeh uvin, loupi tah a Th Muivah chu alem diu ham, ahilouleh adoudal kit diu ham vang seithei ahipoi. Th Muivah hung kalsonna ding tohgon asemnauva chun, Th Muivah chu hungna ding helicopter hi ding chu kichehtah a aphah poh lou vang uvin, helicopter a hung ding dan in aumin, Dimapur Airport a kipat jingkah lam nidan 9 le minute 30 a hung lengdoh ding. Ukhrul khopi sung chu jingkah lam nidan 10 le lhung ding. Ukhrul khopi a sun nidan 12 teng le public meeting anei ding. Chule nilhah lam nidan 3 le minute 30 teng le Ukhrul a kona kipandoh ding u. Achennau akhosung u Somdal khosung chu nilhah lam nidan 4 le agalhung dingin tohgon asem uvin ahi. Chule October nisim 29 nikho, jingkah lam nidan 9 le minute 30 a Somdal a kona hung kipatdoh ding. Senapati khopi chu jingkah lam nidan 10 le galhung ding. Senapati khopi sunga jingkah lam nidan 11 le minute 30 teng le public meeting anei ding chule sun nidan 1 le minute 30 teng le Senapati a kona kipandoh ding. Sun nidan 2 teng le Dimapur galhung dingin tohgon ana sem uvin ahi. September nisim 22 jani Monday nikho chun Tengnoupal District hopsung Sita Tengnoupal lampi a Security Force hon operation abolnauva chun khamnathei WY louchang packet 600 a kiheng louchang 1,20,000, agih dan kg 13 vel agih chu Security Force hon ana mandoh uvin ahi. Chuche WY louchang ho chu Kenbo bike a hung kipo ahin, chuche khamnathei hinpo ho chun Security Force ho amu phat u chun gari neo ni chutoh khamnathei WY louchang ho chu ana dalha uvin, khamnathei po ho chu kengin ana jamdoh tauvin ahi. Security Force hon khamnathei toh Kenbo bike ni chu aman uvin, khamnathei po ho matdoh teina dinga kholchilna anei jing lai tau hidan in Manipur Police hon ahin phongdoh uvin ahi. Jani September nisim 22 nikho chun Governor in Council hon Manipur State sunga BSc Nursing College ni sahdohna dingin ana phatsah tauvin ahi. BSc Nursing College khat chu Thoubal District sunga kisadoh ding, chule BSc Nursing College adang khat chu Songpi Lamka a kisadoh ding ahi. Chuche BSc Nursing College teni chu Central Scheme noiya kisadoh ding ahi. Governor in Council hon GNM Nursing School ni Thoubal le Songpi Lamka a sahdohna dingin jong approve ana bol uvin, chule JNIMS Hospital a MBBS simlai ho le BDS simlai ho stipend kalsah dingin aphongdoh uvin, chule JNIMS Hospital muna MRU staff ho lahbena dingin jong ana phatsah tauvin ahi. Central Government in UAP Act noiya Naga thingnoimi NSCN khaplang ho le anoiya kikhailha NSCN-K faction chom chom ho, chule wing ho jouse, chule front organization ho jouse chu ban abol u danpu akoi u chu kum 5 sunga dingin ana susau be kit uvin ahi. NSCN-K ho hi ULFA-I thingnoimi ho, Meitei thingnoimi, PREPAK ho, Meitei thingnoimi PLA ho le thingnoimi adang dang ho toh kitho uvin, gamdang ho India douna a chon ho hengin jong galmanchah ho kilamdoh jing uvin, chuche NSCN-K thingnoimi ho chu dan le mol toh kikal in achon jing uve tin Ministry of Home Affairs, MHA thuphon chun ahin phongdoh uvin ahi. Hill Area Committee Chairman Dikanglung Gangmei in social media mangchan thuphon ana bol in, chule mipi masanga houlimna abolna chun Manipur government in September nisim 18 nikho a order khat ana sodoh u Land Resource Department hon gam le go joh ding ahilouleh cho ding chungchang thu ho a Manipur State sung pumpi a chelhahpi ding order ana sodoh u chu Hill Area Committee Chairman Dikanglung Gangmei in adoudalna thu ho ana phongdoh in ahi. Chuche Manipur State Government tohgon chu India danpi Article 371C chule Manipur Land Revenue and Land Reforms Act, MLR and LR Act 1960 toh kikal ahi tin amapan aphongdoh in ahi. Myanmar junta sepai hon Kachin State sung China gamgi china um Lansel khopi sung chu janhi September nisim 22, Monday nikho chun fighter jet 10 mangchan bomb in ana bulu uvin, mi thum in thina ana toh uvin, thina toh ho lah chun chapang khat jong ana pangin ahi. China gamgi a kona chuche Lansel khopi sung chu kilometer 19 bouva gamla ahin, achesa November lha sung chun Kachin Independence Army, KIA hon chuche khopi sung chu ana toupha u ahi. Chuche khopi sung chu Myanmar junta sepai ho le apankhompiu thingnoimi hon nasatah a bulu ding toupha ding agot jeh u chun Lansel khopi jon in ana kitol uvin ahile, Kachin Independence Army, KIA ho toh khopi pamlah ho chun nasatah in ana kikapto jing uvin ahi. Junta sepai hon Kachin State Shwegu Township sunga um KIA Battalion 12 ho umna mun lah ho chu bomb ana khehkhum uvin, KIA ho mi 17 in thina ana toh uvin ahi. Myanmar junta Air Force hon chumun chu fighter jets mangcha a nivei bomb ana khehkhum u ahi. Myanmar junta sepai hon KIA ho camp abulu nau mun chu KIA training center khat ahin, thina toh ho chu training bol lai ho hidan in jong kisei e. Mithi long polythene a achun uva tamtah akoikhom nau lim lah ho chu social media lah ho a ana sodoh uvin, chule chuche thilsoh a chun mi 19 jong ana kitongkha hiuve. Ahinlah junta propaganda channel hon vang KIA ho mi 50 vel in thina atoh uva chule mi tamtah kitongkha hidan uvin ana phongdoh uvin ahi. Tukum March lha sung jong chun Kachin State Monin Township zone a kitol training bol dinga kitol mi 30 ho chu Myanmar junta sepai hon bomb ana khehkhum uvin, ana that gamsuh hel uvin ahi. Kachin Independence Army, KIA hon ningkum a kipat chun Kachin State sunga um khopi 14 toh junta sepai ho panmun ho camp tamtah, camp 100 val ana ladoh uvin, ahinlah tulang hin junta sepai ho joh amachal jo dan uvin aumdoh tai. Myanmar junta sepai hon August nisim 18 nikho chun thuphon ana bol uvin, ahung lhung ding December nisim 28 nikho tengle Myanmar gamsung pumpi a election kinei ding ahi tin ana phongdoh uvin, Myanmar junta sepai hon election notification asodoh toh kilhon chun junta sepai hon Kachin State sung chu fighter jets mangchan bomb in nasatah in ana bulu jing uvin, chutia junta sepai hon milham ho chenna mun lah ho bomb akhehkhum nauva chun mi 100 vel in thina ana tohlo tauvin ahi. Thusoh hichan hin akichai tai, thusoh ngai ho jouse nabonchauvin mangpha.